amafaranga ngira ubu nanje niyemeje kujikuzimu. Uyu munsi ndajikuzimu kuko barambye niho haba amafaranga. Kanze nyihamagare niba ari satani nayo ninyita batwivuganira. Something way back for this. Kuko amafaranga narayabuze. Allo? Allo? Yemwe hano ndi kuzimu tuvugana. Nitwe muvugisha. Muravugana natwe. None siko nje nshaka kujikuzimu ni ibiki bisaba kugira nanje ngo nzeye. Umbajije ikibazo cyiza cyane. Urasa uvuze ngo iki? Shaka kujikuzimu manze mumbwira ibisaba numve niba nabishobora nanje maze nze iyo ngiyo. Igitekerezo ufite ni cyiza muhungu wacu. Ntabwo nduwanyu kuko ni mwambyaye. Ukibivuga warangije kuba umuhungu wacu muhungu. Ndakwiyamye nandi umuhungu wanyu nshaka kujikuzimu gushaka amafaranga. Emera kuko icyo ushaka urakibona ni turabifite. None ni ibiki ndakora kugira nzeyo? Ikintu cya mbere ugiye gukora kugira ngo uhure natwe. Ariko hari ikintu ndi kureba iruhande rwa icyo ni gice ufashe mu ntoki. Fashe telefone turi kuvuganiraho nose hari ibindi fashe. Ufashe umwanzi w'ikuzimu. Iyo ni umwanzi w'ikuzimu. Ikihe? Icyo kintu ufashe mu ntoki kijugunye mu ruhande rwawe kure. Kure nago ngishaka. Kijugunye nyama. Ndabona wabirangije. Gamumbwira ibisaba. Gaho mbwira ibyifuzo byawe muhungu wacu. Ndumuhanzi nabuze amafaranga. Nshaka gutwika nkitwikira hano ku isi ibintu byose nkajanda bikora fresh nkabicamamare ariko nta mafaranga ngira ariko byose bisaba amafaranga. Icyifuzo cyawe cyarangize gusubizwa ukibivuga. Look up,